Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan taufik hidayahnya. Hari ini kita kembali bisa hadir di majelis taklim kita. Kita mempelajari sejarah hidup kekasih kita, pemberi syafaat kita, contoh teladan kita, idola kita, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika dibacaakan manakib para wali-wali, di situ turun rahmat nang sangat banyak. Apalagi nang dibacaakan adalah manakibnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi artinya kalau kita bisa hadir di majelis nang kaya ini, nah, ini sangat untung sabujurannya kita. Kita sudah sampai kepada tahun ke-6 Hijriah. Nah, di antara peristiwa besar di tahun ke-6 itu, peristiwa yang disebut dengan Perjanjian Hudaibiyah. Nah, nang di antaranya jua di waktu itu ada peristiwa nang disebut dengan Bai'atur Ridwan. Bai'atur Ridwan itu adalah bai'at di bawah pohon. Nah, disebut itu Bai'atur Ridwan karena itu karidaan Allah. Jadi di dalam Al-Quran itu kisahnya keseluruhan ini, di antaranya itu di dalam surah Al-Fatah. Ujar Allah di dalam Al-Quran, "Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahtasy syajarah." Sungguh telah ridha. Nah, jadi laqad radiyallah, itulah nang diambil kata-kata tadi, bai'atnya itu nang menyebabkan keridhaan Allah nang sangat besar. Jadi disebut Bai'atur Ridwan. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin, sungguh telah ridha Allah Ta'ala terhadap orang-orang beriman. Maksudnya orang beriman di situ adalah orang-orang nang umpat, orang nang umpat mengadakan bai'at. Idh yubayi'unaka, ketika mereka berbaiat kepada engkau, tahtasy syajarah, di bawah sebatang pohon. Jadi di Hudaibiyah itu ada pohon. Nah, lalu di situlah Nabi duduk, lalu membaiat para sahabat-sahabat. Membaiat itu mengadakan perjanjian. Dan mereka berjanji kepada Nabi untuk membela agama lah sampai mati, kada akan mundur. Nah, nang berbaiat kepada Nabi itu kurang lebih sekitar 1.400 orang. Nah, nang bersama lawan Nabi, nang asalnya tujuan mereka adalah untuk mengerjakan umrah. Nah, tetapi tertahan di Hudaibiyah. Nah, lalu ada berita bahwasanya Sayyidina Utsman nang diutus oleh Nabi untuk berbicara kepada tokoh-tokoh Quraisy itu dibunuh, padahal kada. Nah, lalu di situlah nang sahabat-sahabat dengan Nabi mengadakan perjanjian, apa, mengadakan baiat tadi, nang disebut Bai'atur Ridwan atau Bai'atus Syajarah. Fa'alima ma fi qulubihim, maka Allah mengetahui apa-apa nang ada di hati orang beriman. Artinya dasar bujuran ketika mereka berjanji, berjanji membela agama, wani mati, itu Allah tahu bahwa itu bujuran sampai ke dalam hati. Oleh karena itu, maka Nabi memadahakan, ujar Nabi, seluruh orang nang mengadakan perjanjian atau Bai'atur Ridwan itu masuk surga. Barataan bubuhan ikam ni masuk surga, kecuali saikung. Nah, jadi ada saikung nang terus-menerus menghindar, basimpan, kada handak umpat. Jadi ada tabuat di situ saikung munafik. Jadi di antara sekitar 1.400 tadi, cuma ada saikung munafik. Nang munafik ini kada hakun umpat. Nah, dan inya nang rugi. Orang-orang Quraisy sesudah mengutus beberapa orang. Nah, nang terakhir nang diutusnya untuk bapandir lawan Nabi adalah Urwah bin Mas'ud. Nah, lalu mamadahakan jua berita bahwa memang Nabi Kada handak berperang. Nabi cuma handak melaksanakan umrah sebagaimana kebiasaan orang-orang Arab bebas beumrah itu. Tetapi orang-orang Quraisy sangat-sangat keberatan. Karena gengsi benar aja, musuh maka masuk ke kota Makkah. Padahal ini musuh. Walau tujuannya tadi bukan untuk berperang, tujuannya adalah umrah, tapi tatap aja gengsi tadi, supan kita. Harus kita larang makalah, mun nang lain silahkan aja, amun nang ini kada boleh. Adapun Nabi tadi memandang ini hak kami untuk mengerjakan umrah, seluruh orang bebas, kada boleh ada larangan umrah. Nah, lalu di sinilah kesulitannya. Nah, orang Islam karas kaitu handak umrah, orang karena memandang hak mereka, orang Quraisy pun karas kada memberiakan karena merasa supan lawan orang Arab keseluruhan. Ada sekitar 40 orang, kisahnya adalah ada sekitar 40 orang daripada Quraisy itu nang karas handak memerangi orang Islam. Nah, lalu mereka bergabunglah 40 orang ini lalu berusaha menyerang. Nah, padahal nekat banar ngarannya, 40 orang menyerang orang Islam nang jumlahnya berapa tadi? 1400. Jelas saja sudah ini pada malam hari. Maksudnya kita sarang kawa saikung barang, kawa berdua barang kita bunuh orang Islam. Nya sarik banar lawan orang Islam. Tetapi pada malam hari itu selalu ada sahabat-sahabat Nabi nang jaga, nang ronda. Di antaranya nang paling rajin menjaga ronda itu sahabat Nabi nang bangaran Muhammad ibnu Maslamah dan kawan-kawan. Akhirnya pada malam hari itu jua ka-40-nya tadi tatangkap. Nah, jadi kaya itulah tadi langsung dikapung oleh Muhammad ibnu Maslamah ini dan ditangkaplah ka-40-nya, dibawa ke hadapan Rasulullah. Nah, lalu ujar Rasulullah, "Aku sekali lagi menakanakan lawan bubuhan ikam, kami kada handak bakalahi. Jakanya kami handak bakalahi, ikam ka-40-nya ini kami bunuh. Nah, lalu padahakan, ikam silahkan bulik, kami lapas, padahakan sekali lagi bahwa kami kada handak bakalahi." Nah, itulah nang menguatakan akhirnya kadada jalan lagi, kadada jalan lagi bagi Quraisy nih. Tanda bahwa Nabi dasar bujur kada handak bakalahi nih, urang nang nyata-nyata 40 orang nih berusaha handak membunuh sahabat-sahabat Nabi, ya tuh dilapas oleh Nabi. Itu artinya Nabi menunjukakan maksud baik. Nah, lalu akhirnya mereka, orang-orang Quraisy itu mengutus seseorang nang ahli di bidang diplomasi, kalau bahasa orang wahini nah. Artinya politik, maulah perjanjian. Nah, lalu dipasani, jadi ngarannya Suhail bin Amr. Jadi Suhail bin Amr ini adalah, jaka kaya kita wahini napa yo, bisa disebut mantri luar negeri, bisa jua disebut duta besar. Pokoknya bila berurusan lawan urang luar, inilah nang ahli. An maadaakan perjanjian-perjanjian urusan apapun, paling hebat sudah negosiasinya, bepandirnya. Nah, Suhail itulah nang diutus. Karena mereka sadar bahwa Nabi memang kada handak berperang, handak umrah, tetapi mereka keberatan. Jadi ujar tokoh-tokoh Quraisy lawan Suhail, sabuting aja, nang penting kaya apa caranya supaya tahun ini jangan masuk Makkah. Kita supan banar amun sampat masuk. Itulah perjanjian, nang sisanya terserah ikam, ikam ahlinya masalah maulah perjanjian. Nah, lalu berangkatlah Suhail, didampingilah oleh seorang atau dua orang pengawalnya. Nabi dari jauh-jauh sudah melihat itu Suhail, ujar Nabi. Nabi ini kan paminanduan banar dan tahu banar sifat-sifat musuh. "Sahalallahu lakum," jar Nabi, artinya ya urusan kita cagarnya selesai bilanya Suhail nang datang. Karena Nabi tahu bahwa ini cagar ada perjanjian damai. Nah, lalu disambutlah tadi, diterimalah Suhail. Lalu terjadilah pembicaraan. Nah, pembicaraannya panjang. Artinya saling tawar-menawar, saling aju mengajukan persyaratan, kami kehendak kami kaya ini. Kada, jar saikung, kami kaya ini. Terus itu saling lawasan bapandir baduduaan lawan Nabi, didangarakan, disaksiakan oleh seluruh sahabat-sahabat Nabi. Sampai akhirnya tercapai kesepakatan. Nah, jadi sesudah kada tahu antah beberapa jam pembicaraan, nah, walhasil tercapailah kesepakatan. Nah, ketika sudah tercapai kesepakatan, lalu Nabi mangiau Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ujar Nabi, "Wahai Ali, tulis." Nah, Nabi supaya perjanjian tadi ditulis. Lalu Sayyidina Ali siaplah sudah untuk menulis. Ujar Nabi, "Tulis, Bismillahirrahmanirrahim." Langsung protes Suhail. "Aku kada tahu," ujar Suhail, "apa itu Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tulisannya itu. Itu lain bacaanku, lain bacaan kami." Napa jar Nabi, ikam handak tulisannya? Kebiasaan kami di segala permulaan surat menyurat itu tulisannya Bismikallahumma. Nah, itu urang sabaharian kaya itu tah. Kebiasaan orang Quraisy itu Bismika Allahumma, kaya itu aja. Ujar Nabi, tulislah, wahai Ali, Bismika Allahumma. Ujar Sayyidina Ali, sudah ulun tulis Bismillahirrahmanirrahim. Hapus, jar Nabi. Ulun kada handak menghapus, ujar Sayyidina Ali. Ini tulisan ngaran Tuhan kita, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Masa dihapus, diganti lawan tulisan urang jahiliyah? Mana tulisannya, jar Nabi. Lalu ditampaiakan oleh Sayyidina Ali, langsung dipusut oleh Nabi, dihapus oleh Nabi lawan tangan. Tulis, ujar Nabi, Bismika Allahumma. Nah, terpaksa Sayyidina Ali. Nabi pang nang mahapusnya. Terpaksa menulis Bismika Allahumma. Apalagi, wahai Rasulullah, ujar Sayyidina Ali, tulisannya pulang. Ini adalah perjanjian. Nah, itu tulisan berikutnya tuh, cuma bahasa Arabnya lah, ini tarjamahnya aja nah. Ini adalah perjanjian antara Muhammad Rasulullah dan Suhail bin Amr. Ujar Suhail, kalau aku percaya ikam Rasulullah, kada sampat bakalahi kaya ini kita, aku langsung baiman. Jangan ditulis Rasulullah, tulis ngaran ikam dan ngaran abah ikam. Ujar Nabi, tulis, wahai Ali, ini perjanjian antara Muhammad bin Abdullah dan Suhail bin Amr. Ujar Sayyidina Ali, sudah ulun tulis Muhammad Rasulullah. Hapus, jar Nabi, ulun kada handak mahapus ngaran pian, ujar Sayyidina Ali. Mana tulisannya, jar Nabi, menampaiakan Sayyidina Ali, langsung dipusut oleh Nabi, hilang tulisannya. Wahai Ali, jar Nabi, mamadahi Sayyidina Ali nih, boleh jadi kena ikam merasaakan satu saat pengalaman tapaksa nang kaya aku ini. Itu kata-kata Nabi tuh. Kena ikam boleh jadi ikam merasaakan satu saat bahwa ada saatnya kita harus bakalah walau kita bujur. Dan itu kena terjadi kepada Sayyidina Ali ketika perang Siffin itu, walaupun sidin merasa benar, tetapi sidin harus menurunkan jabatan sebagai khalifah, itu diserahkan. Dan itu jauh lebih berat daripada yang dilakukan oleh Rasulullah sekadar menulis. Dan itulah nang berkesan lawan Sayyidina Ali, bahari aku pernah protes, artinya Nabi menyuruh menghapus, aku kada hakun, sekalinya sekarang aku mengalami jauh lebih berat daripada keadaan Nabi. Dan itu hal-hal nang kaya itu tuh pelajaran bagi sahabat-sahabat Nabi. Ya, bahasa kita, maasi ha, mun sudah ujar Rasulullah tuh kada usah kita. Yang kadang-kadang parasa kita asa bujur ampun kita kaya itu. Walaupun bukan niatan untuk melawan Nabi kada, tetapi malah itu menunjukkan kasayangan lawan Rasulullah, kehormatan lawan Rasulullah. Dan aku paribasanya mahapus ngaran Nabi ini biar mati, aku kada rila aja kaya itu. Itu tanda kasih. Cuma Nabi sendiri nang menyuruh karena ada hikmah di balik semua itu. Dan lalu ditulislah seterusnya perjanjian. Jadi dua buting itu tadi nang ditolak oleh Suhail bin Amr. Pertama tadi jangan dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim karena orang-orang kafir Quraisy itu kada kenal Ar-Rahman Ar-Rahim, itu kada terbiasa di dalam pendengaran mereka. Tetapi kalau Allah berataan tahu. Tetapi kalau nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu nang mengetahui adalah orang Islam. Dan kemudian nang kedua tadi ini belum mengakui kerasulan Nabi kita. Nah, lalu inya kada hendak ditulis Muhammadur Rasulullah, cuma ngarannya aja sama lawan inya supaya sederajat, yaitu ngaran dan ngaran abah. Nah, lalu di antara isinya lah, nang pertama isinya Hudaybiyah itu adalah gencatan senjata, tidak boleh ada lagi peperangan antara orang Islam Madinah dengan orang Mekah itu selama 10 tahun. Nah, itu nang nomor satu perjanjiannya. Jadi kada boleh lagi. Nah, kemudian cuman ini nomornya kurang lebih aja nih lah, nomor satu, dua, tiganya tah. Untuk tahun ini Nabi kada boleh masuk ke kota Mekah. Wajib bebulik ke Madinah. Tetapi diizinkan tahun depan. Jadi itu jalan keluarnya tadi, permasalahan utamanya di sini. Nabi tadi kada kawa kada mesti umrah, itu hak Nabi sebagai orang Islam, sebagai orang Arab secara umum untuk mengerjakan umrah atau haji. Nah, tetapi orang kafir Quraisy pun keberatan banar karena inya supan banar apabila sampai Nabi masuk, musuh masuk. Lalu diambil jalan tengah, tetap tahun ini Nabi bulik. Tetapi jua supaya kada kalah sama sekali orang Islam, silahkan tahun dudi. Nah, tahun dudi itu pun dengan syarat, nang pertama harus memberitahu, wayah apa kaina handak tulak. Ketika Nabi sampai, orang-orang kafir Quraisy itu akan keluar dari kota Mekah. Jadinya kada handak betamuan lawan orang Islam. Dan waktunya boleh kena umrah cuma 3 hari di Mekah. Kemudian kada boleh membawa peralatan perang kecuali sabuting pedang, dan karena kada kawa bepisah orang bahari lawan pedang, itu pun harus dipakai sarung dan diandak di atas unta. Dan itulah perjanjian utamanya tah. Jadi tahun ini tadi kada boleh beumrah, kada boleh masuk Mekah, harus segera bulik. Tetapi boleh tahun kaina cuma selama 3 hari dan memberitahu bedahulu lawan orang Mekah supaya orang Mekah keluar, dan kada boleh membawa peralatan perang. Nah, kemudian tambahan-tambahan lagi di antaranya, setiap orang Mekah nang berusaha ke Madinah, bergabung dengan orang Madinah, setiap orang Quraisy nang berusaha untuk bergabung lawan Madinah sesudah perjanjian ini kada boleh diterima oleh orang Madinah, wajib dibulikakan ke Mekah. Tujuannya adalah supaya orang Islam jangan bertambah lagi. Jadi amunnya ada orang Quraisy nang handak masuk Islam, tulak ke Madinah, itu kada boleh diterima, wajib dibulikakan kepada orang Quraisy. Tetapi seandainya ada orang Madinah, artinya orang Islam nang sudah ada di Madinah handak babulik pulang, inya handak murtad, bahasa kasarnya tah, itu wajib dibulikakan. Nah, inilah sebenarnya nang paling berat dirasa oleh sebahagian sahabat-sahabat. Ini kada adil. Amun ada orang Madinah handak ke Makkah, dibulikakan. Orang Makkah handak ke Madinah, kada boleh. Kada adil ini, ini nang keberatan. Tetapi Nabi menerima. Tetapi Nabi menerima, nang di situlah nang Sayyidina Umar di antaranya nang paling keberatan. Itu langsung memandiri, berdiri Sayyidina Umar mendatangi lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, kita ini orang Islam kalu? Iya, jar Nabi. Bubuhannya ini orang kafir kalu? Iya, jar Nabi. Kita bujur kalu? Inya salah kalu? Kenapa maka kita sampai hakun bakalah kaya ini? Agama kita dikalahakan kaya ini. Ujar Nabi, seluruh nang aku lakukan ini adalah perintah dari Allah. Dan Allah tidak akan mahinaakan aku. Masih kada puas saja lagi Sayyidina Umar nih, memandiri pulang lawan di higa Sayyidina Abu Bakar. Kita ini bujur kalu? Iya, jar Sayyidina Abu Bakar. Urang tu salah kalu? Kenapa maka kita bakalah? Kada handak banar. Ujar Sayyidina Abu Bakar, maasi-asi lawan Rasulullah, katanya tersalah. Itulah nang ujar Sayyidina Umar, bilanya aku kaganangan, aku sesalnya luar biasa. Kenapa maka sampai aku emosi kaya itu tuh, sampai seakan-akan wani lawan Rasulullah. An cuma kada lain jua tadi perasaan apa, sayangnya lawan agama atau kada handak banar kalau agama Islam ini dihinakan. Cuma kaya itulah tadi, ada hikmah di balik semua itu. Nah, ada satu peristiwa nang mengejutkan jua di tengah-tengah penulisan itu tadi, tiba-tiba aja datang seseorang dari Mekah, sementara tangan batisnya masih berantai. Jadi tangan dan batisnya itu dirantai. Jadi inya luncat-luncat. Ngarannya Abu Jandal. Gelarnya tuh Abu Jandal. Abu Jandal ini adalah anak Suhail bin Amr nang sedang mengadakan perjanjian lawan Nabi. Nah, Abu Jandal itu masuk Islam. secara sambunyi-sambunyi. Bahkan kisahnya bedua baading masuk Islam. Lawan kalau kada salah Abdullah ibnu Suhail jua ibnu Amr. Asalnya secara sambunyi-sambunyi, tapi katahuan oleh nang abah, maka dipasung oleh nang abah bedudua baading. Nah, dipasung, dikurung di dalam kamar. Nah, itu panjang kisahnya tu lah. Nah, cuma kisahnya kalau Abdullah itu ketika mendengar orang Quraisy itu hendak berperang, kalau kada salah perang Badar atau perang Uhud, cuma kalau kada salah perang Badar. Itu bepadah lawan abah, "Bah, bujurankah pian handak perang lawan umat Islam?" "Inggih," ujar, "iya, iya," jar nang abah, "mun kaya itu ulun umpat." "Tapi ikam Islam kalu?" "Ulun, Bah ai, merasa menyesal. Ulun, Bah ai, menyesal memusuhi pian, memusuhi, meninggalakan agama pian, izinakan ulun menabus penyesalan ulun, ulun umpat berperang." Itu ujar Abdullah. Maka dilapaslah oleh Suhail, lalu umpatlah berperang. Tetapi ketika sampai ke Madinah, Abdullah ini bukah, begabung lawan orang Islam. Nah, kaya itu. Jadi sudah Abdullah itu sudah jadi orang Islam. Adapun Abu Jandal itu nang ading ini takutan. Takutan nang kaya itu tuh, kada tapi wani napa-apa, jadi terpaksa baranai haja di rumah, dan itu bertahun-tahun dipasung itu tadi tuh, kada dilepas oleh abahnya di rumah. Nah, pada waktu Suhail ini diutus tadi untuk bertamu Nabi, di situlah inya kawa malariakan diri mendangar ada Rasulullah dan sahabat-sahabat di Hudaibiyah. Kan kasihan banar tuh, berapa pal kalah luncak-luncak handak mendatangi Nabi. Han lalu sampai ke hadapan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ulun ini sudah lawas masuk Islam, ulun handak umpat pian, ulun handak minta bawa ke Madinah, ulun sekarang disiksa oleh abah ulun dan orang-orang ini di Makkah." Langsung aja ditampiling oleh abahnya Suhail ini, langsung ditampiling sampai rabah. Ujar Suhail, "Wahai Muhammad, ikam kada mengingkari kalu perjanjian nang sudah kita tulis?" "Kada," jar Nabi. "Nah, berarti ini kada boleh diterima." "Iya, kada boleh." "Iya, bawa bulik pulang." Monong kuriak-kuriak anu ini, Abu Jandal ini, "Wahai orang Islam, dibiarakan aja kah aku?" Orang Islam manangisan melihat ini kamamarasan, cuma perjanjian sudah ditulis. Ujar Nabi, "Kami bukan orang nang mengkhianati perjanjian. Perjanjiannya memang kada boleh lagi sejak ditulis. Perjanjian ini kada boleh lagi kami membawa siapa pun orang Mekah walau inya sudah masuk Islam, kada boleh dibawa ke Madinah. Itu berarti kami melanggar perjanjian." Dan inilah nang maras banar sahabat melihat tah. Sampai Sayyidina Umar berdiri. Sayyidina Umar tuh berdiri mairingi, ini ditarik oleh Suhail tadi, Abu Jandal tuh ditarik rantainya, dibawa pulang ke kumpulan orang kafir di subalah. Itu Sayyidina Umar mairingi. Ujar Sayyidina Umar, "Besabar aja, wahai Abu Jandal. Kaina insya Allah ada aja jalan keluar. Tahulah ikam," ujar Sayyidina Umar, "darahnya orang kafir ini sama aja lawan darah anjing, kadada haraganya." Inya mamandiri itu tadi maksudnya sambil mahayutakan hujung pedangnya nih ka tangan Abu Jandal. Handak banar, ujar Sayyidina Umar, aku Abu Jandal ini paham maksudnya, cabut pedang nang di pinggangku ini, nah bunuh abah. Ya, karena kadada perjanjian apa-apa, inya bebas saja, tasarah inya. Nang kada boleh tadi Nabi nang gencatan senjata tuh, ini orang Mekah, antara Madinah lawan Mekah gencatan senjata sama orang Mekah kadada masalah. Lalu bunuh aja lalu bukah. Nah, tetapi Abu Jandal tadi panakutan orangnya, kada wani, maka dibulikakanlah pulang ka rumahnya, dikurung pulang di rumahnya. Nah, Nabi sendiri mamasani, "Besabarlah, wahai Abu Jandal," ujar Nabi, "banyak aja orang-orang nang sanasib lawan ikam. Aku mendoakan mudah-mudahan kena Allah memberi jalan keluar." Nah, itulah didoakan Nabi tuh. Cuma pada waktu itu tuh, perhatian kok sedihnya luar biasa orang Islam melihat nang kaya itu tadi tuh. Nah, lalu sesudah tuntung ditulis perjanjian, buliklah Suhail beserta nang lain-lain lagi. Lalu mereka mahadang, tapinya kada nang langsung bergabung pulang lawan orang kafir, mereka mahadang sampai Nabi bulikan supaya segera bebulik pulang ke Madinah. Sementara Nabi dan sahabat-sahabat itu masih berpakaian ihram. Kan karena mereka sudah mengambil miqat di Bir Ali sudah, nah, tinggal melaksanakan masuk ke kota Makkah aja lagi, tawaf sa'i becukur selesai. Nah, tetapi mereka tertahan. Jadi sahabat-sahabat pun mahadang napa nang handak dikerjakan Nabi. Sementara unta-unta ini cagarnya imbahnya sudah tawaf sa'i becukur itu bakurban, artinya disumbalih unta lalu dibagi kepada fakir miskin. Dan Nabi membawa 70 unta. Lalu Nabi berdiri di hadapan sahabat-sahabat. Ujar Nabi, "Tahallalu, langsung aja kita tahallul." Nah, jadi itulah ketika kita berniat hendak bahaji ataupun baumrah, lalu terhalang oleh apa pun kada kawa melaksanakan, maka langsung aja tahallul. Nah, dan sisanya itu bayar dam, kaya itu aja tadi tuh. Jadi pas saja sudah ada damnya Nabi tadi tuh. An walaupun cuma sekadar 70. An cuma 70 itu waktu itu dianggap oleh Nabi cukuplah gasan 1400 orang. An walaupun kena sesudah itu ditetapakan damnya itu saikung kambing atau unta batujuh aja kaya itu tah. Cuma pada waktu itu dianggaplah oleh Nabi satu unta itu cukup untuk 20 orang. An walaupun kena nang seterusnya cuma tujuh, tujuh orang kan bilanya, bila 70 itu cukup untuk 1400. Ujar Nabi, "Tahallalu, ayo becukur barataan." Ranai barataan sahabat. Karena barataan sedih, kecewa isi hati tuh, galau bahasa kita tuh barataan. Sampai dua kali Nabi kita, "Tahallalu," ujar Nabi, "ayo lakasi becukur, kita handak bulikan." Saikung kadada nang begerak, mandam barataan sahabat. Sahabat-sahabat badiam terus terang tadi pertama kecewa karena Nabi sudah mamadahakan, aku jar Nabi kan tamimpi malihat kita nih tawaf sa'i becukur nah di Mekah aman kaya itu mimpi. Itulah asal usul kenapa tulakan handak beumrah nah. Sakalinya kada mangira kaya ini permasalahan di tangah jalan, malah tujuan tadi kada terjadi. Lalu akhirnya ketika melihat sudah dua kali Nabi memerintah, sahabat-sahabat kadada nang begarak, maka sedihlah Rasulullah. Kenapa maka pandirku kada didangarakan umat lagi, kada didangarakan sahabat? Kenapa maka kadada nang maasinya lagi? Masuklah Rasulullah ka kemah sidin dengan wajah sedih. Nah, waktu itu nang di dalam kemah bini Rasulullah, kan Rasulullah ka mana haja itu diundi salah satu daripada bini sidin. Nah, kebetulan waktu itu nang kana giliran adalah Ummu Salamah. Nah, jadi kalau kisah perjanjian Hudaibiyah ini nang umpat lawan Nabi adalah Ummu Salamah, sebagaimana nang tadahulu waktu Bani Mustalik itu nang umpat Siti Aisyah, nang sampai terjadi kisah hadisul ifki samalam. Ada nah ini Ummu Salamah. Hindun kalau ngaran sidin lah, Hindun Ummu Salamah. Lalu Ummu Salamah melihat Rasulullah sedih, betakun, "Ada apa wahai Rasulullah? Kenapa maka sedih?" Ujar Nabi, "Aku dua kali sudah menyuruh sahabat-sahabat untuk bercukur, saikung kadada nang maasinya, ranai aja barataan. Amunnya tiga kali Nabi manyuruh, aku takutan," ujar Nabi, "kalau disiksa, turun siksa Allah." Sawat tiga kali Nabi baucap kada maasi, itu nang dikhawatirakan oleh Nabi siksa. Jadi Nabi cara basalah handak lagi sakali baucap, kalau kada maasi. Tapi badiam aja dua kali, sudah ada nang maasinya. Jadi ini nang maulah hati Nabi sedih jua pulang nih. Nah, lalu Nabi masuk ke kamar tadi handak batenang-tenang, sakalinya ada di dalam Ummu Habibah. Apa? Ummu Salamah, ada Ummu Salamah, Hindun. Nah, di sinilah nampak kebijakan seorang perempuan. Nah, ini bagus jua pelajaran ini. Nah, jadi dengan tenang Ummu Salamah ini adalah pamikiran kacardasannya dah. "Wahai Rasulullah," ujar Ummu Salamah, "sabujurannya pian kada perlu bapandir lagi. Karena tadi bila bapandir kalau kada maasi, kena malah mencelakaakan lawan sahabat-sahabat pian, Allah Ta'ala sarik. Jadi pang," jar Nabi, "kaya apa menurut pendapat ikam?" "Menurut pendapat ulun, pian keluar aja dan kada usah bapandir napa-apa lagi. Pian kada usah bapandir, langsung aja pian becukur di tangah urang banyak. Inya jadi sahabat-sahabat itu kada becukur, kada maasi, inya masih mahadang-hadang kalau ada malaikat Jibril turun membawaakan perintah dari Allah nang supaya kada jadi bulikan, karena mereka handak banar sudah masuk ke Makkah dan siap bakalahi, sabujurnya siap mati sudah, sudah mengadakan perjanjian sudah. Nah, tetapi apabila pian nang bercukur, berarti sudah jelas memang keputusan sudah selesai. Nah, lalu kaina barataan umpat. Dan itulah nang dikerjakan Nabi. "Bujur," ujar Nabi, "pendapat ikam." Nah, ini tadi tuh jadi bagus jua nih bibinian memberi solusi ngarannya tuh nang terbaik, dan itulah nang dilakukan oleh Ummu Salamah. Lalu keluarlah Nabi kita. Nabi kada mamandiri lagi, manoleh gin kada lawan sahabat-sahabat, lalu mangawai Nabi lawan tukang cukur, lalu dijurungi Nabi pisau, lalu bagundul Nabi di tangah urang banyak. Jadi sahabat-sahabat melihat Nabi sampai habis rambut Nabi gundul sama sekali. Lalu Nabi badiri mandatangi unta, lalu disumbalih oleh Nabi unta sidin. Nah, melihat kaya itu, sahabat-sahabat langsung aja saling bagundul bagagantian. Cuma aja inya ada nang sambil hati nih magun aja lagi kada nyaman. Banyak nang badarahan kapala pahabisannya entah. Inya tagasut maanu nih, asa sarik-sarik haja lagi tuh, manggitir-gitir tuh. Jadi banu saiku kada basinghaja pang, jadi banyak nang pina badarahan kapala nih sahabat-sahabat bagundulnya entah. Nah, lalu Nabi malihatakan, alhamdulillah, artinya sahabat-sahabat sudah nah. Cuma sakalinya masih tabagi dua. Sabahagian bagundul habis, tetapi ada masih sabahagian nang cuma bacukur sadikit haja, ditatak sadikit haja. Lalu ujar Nabi, "Rahimallahul muqassirin." "Rahimallahul muhalliqin," ujar Nabi kaita. "Mudah-mudahan dapat rahmat Allah urang nang bagundul," ujar Nabi kaita. Jadi ujar sahabat nang lain, "Wal muqassirin ya Rasulullah, nang bacukur banar aja, bagunting sadikit, mudahan dapat rahmat jua." "Rahimallah al-muhalliqin," ujar Nabi nang kadua kali. "Mudah-mudahan diberi Allah rahmat urang nang bagundul." Lalu nang bacukur kan handak jua. "Wal muqassirin, wahai Rasulullah, kami nang bacukur banar aja handak jua rahmat Allah." Nabi kada manyahuti. Sampai tiga kali ujar Nabi, "Rahimallahu al-muhalliqin." Diberi rahmat Allah lah urang nang bagundul. Lalu ujar sahabat nang lain, "Wal muqassirin ya Rasulullah." Hanyar ujar Nabi, "Wal muqassirin." Lalu ada nang batakun, "Kanapa, wahai Rasulullah, pian mandoaakan nang bagundul tiga kali supaya dapat rahmat, samantara nang bacukur sadikit aja didoaan sakali aja?" Ujar Nabi, "Karena nang bagundul itu kada ragu-ragu lagi lawan parintahku. Ada ikam nang bacukur nih masih ragu-ragu lagi, artinya sadikit aja dulu, kalau-kalau kita jadi aja masuk ka Makkah, kan masih ada rambutnya, mun sudah habis ngalih pulang." Ada ini tadi kada ada ragu-ragu lagi, langsung Nabi bacukur, bagundul, barataan bagundul. Kan cuma kayak itulah tadi tuh, masih kecewa lah bulikan. Jadi bulik dari Hudaybiyah, bulikan ke Madinah itu masih dalam keadaan kecewa. Di antaranya salah satunya nang kecewa tadi siapa? Sayyidina Umar ibn Khattab. Ujar Sayyidina Umar, "Wahai Rasulullah," ini di jalan pulang nih, bapandir aja lagi lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, bukankah pian tamimpi malihat kita tawaf, sa'i, bacukur, bagundul?" "Iya," ujar Nabi. "Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq." Sungguh Allah telah membenarkan mimpi nang dilihat oleh Rasulullah itu adalah mimpi nang benar. "Latadkhulunnal masjidal harama insyaallahu aminin." Sungguh pasti kalian akan masuk ke dalam Masjidil Haram dalam keadaan aman, kada ada nang mengganggunya, tawaf, sa'i, bacukur. "Muhalliqina ru'usakum wa muqassirin." Kaina ada nang bagundul habis, ada jua nang bacukur sadikit haja. "La takhafun," tidak ada nang ditakutkan. Kan bukankah itu mimpi nang benar nang pian lihat, wahai Rasulullah, ujar Sayyidina Umar. "Bujur," ujar Nabi. "Cuma, wahai Umar," ujar Nabi, "adalah di situ Allah mamadahakan musti tahun ini?" Kadada pang, jar Sayyidina Umar. "Nah, sudah, kita tarima aja," ujar Rasulullah. Datang pulang kaina kanu Sayyidina Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar," ujar, "bukankah mimpi nang dilihat Nabi itu benar?" "Bujur," ujar Sayyidina Abu Bakar. "Kanapa aja maka kita babulik? Padahal sudah dilihat." Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Bukankah di dalam mimpinya itu kada dipadahakan musti tahun ini?" Kan itu hebatnya Sayyidina Abu Bakar. Dan itu insya Allah kena kejadian pada tahun berikutnya. Jadi tahun ke-7 Hijriah, ini tahun ke-6 tadi babulik, tahun ke-7 pas satahun kena Nabi akan umrah. Nah, nang disebut dengan Umratul Qadha. Nah, cuma lawas lagi kisahnya nih, masih satahun lagi. Berarti 2017 kira-kira kena dah. Ini masih 2016 ya, lalu lah kita bakisah nih. Jadi kena ada insya Allah di 2017 ada kisah Umratul Qadha ngarannya. Artinya qadaan nang tahun tadi. Nah, walaupun sasalanya banyak kisah lagi nah dulu. Nah, kena insya Allah tahun depan itu ada kisah Umratul Qadha. Nah, Nabi kita mengerjakan umrah dan inilah tadi kenyataan nang dilihat di dalam mimpi Nabi itu tadi, aman situ, kada ada gangguan apa-apa. Nah, bahkan kena bulikannya Nabi dapat bini. Nah, tambahan bonus sakalinya tah, dapat bini Siti Maimunah itu bini Nabi nang terakhir itu di waktu Umratul Qadha, bini Nabi nang kasambilan. Nah, ringkasnya bulikanlah Nabi ke Madinah. Jadi selesai sudah dua peristiwa besar. Nah, nang pertama perjanjian Hudaybiyah, kemudian di situ ada Bai'atus Syajarah atau Bai'atur Ridwan. Nang orang-orangnya nang berbaiat 1400 itu sudah dijamin masuk surga, diampuni Allah dosa. Nah, lalu di antara kejadian pulang beberapa hari sesudah Nabi kita sampai ke Madinah, tiba-tiba aja datang seseorang dari Mekah nang melarikan diri masuk Islam, lalu inya melarikan diri dari Mekah hijrah ke Madinah. Ngarannya Abul Basir. Jadi Abul Basir ini adalah orang Mekah nang hijrah ke Madinah sesudah perjanjian Hudaybiyah. Padahal disaratakan tadi Nabi kada boleh lagi menerima, wajib membulikakan. Nah, tapi kaya itulah nih ujian-ujiannya nih. Kanapa jaka bahasa kita ikam maka wayah ini hanyar datang, jaka bahari-bahari. Kan kaya itu tah. Cuma kaya itulah sudah kenyataan kisahnya nah. Abul Basir ini datang tadudi. Kan sebagaimana Abu Jandal tadi pas menulis perjanjian, sudah ditulis perjanjian hanyar datang. Ada nang ini malah Nabi sudah ke Madinah hanyar datang. Kada lawas datang Abul Basir lalu pada, "Wahai Rasulullah, ulun sudah masuk Islam. Ulun handak umpat badiam di Madinah. Di situ kami disiksa." Ujar Nabi, "Ikam tahu aja kalau kami sudah mengadakan perjanjian, kami kada boleh lagi menerima orang Mekah, wajib kami membulikakan. Tapi amun dibulikakan ulun kena disiksa urang banar haja, kada kawa ulun melaksanakan agama." Kaya itulah jar Nabi, kami ini kada boleh menyalahi perjanjian. Aku ni cuma bisa mendoaakan aja, mudah-mudahan ikam diberi Allah kena jalan keluar. Nah, tiba-tiba aja datang dua orang utusan daripada kafir Quraisy untuk membawa Abul Basir bulik ke Mekah. Kan pas aja ujar Nabi, "Nah, ini urang datang, nah aku kusarahakan lah. Aku memang kada handak menyalahi perjanjian, bawalah." Uma Abul Basir ini kaya kisah Abu Jandal jua, kuriak-kuriak inya. Kaya kakanakan nang dipasong di rimpung handak disuntik. Atau handak disunat. Maras banar orang Islam melihat Abul Basir nah. An cuma kaya itulah tadi tah, Nabi tinggal mendoakan mudah-mudahan jar Nabi ikam beserta orang-orang nang kaya ikam ini kena dapat kelepasan jalan keluar daripada Allah Subhanahu wa taala. An walhasil kalau dibawalah babulik ke Makkah. Di tengah jalan itu sesudah menyubalah Bir Ali sedikit. Lalu istirahat, istirahatlah nang batiga ini tadi, jadi badua ini nang manangkap, nang saikong ni tahanan, istirahat di pinggir jalan. Nah, pada waktu istirahat itu, nang salah satu daripada penjaga ini lengah. Lalu diambil oleh Abul Basir pedangnya, dicabut pedangnya, lalu dibunuhnya. Nya kada handak banar babulik ka Makkah tadi tah. Dibunuhnya saikong, matilah saikong. Nang saikong malihat ini bapadang, bukah banar. Bukahnya ka Madinah. Mandatangi Rasulullah, malaporakan. Artinya itu nah, urang Islam nang tadi anu, inya sudah membunuh kawanku, aku pun handak dibunuhnya jua, bukah. Lalu kada sawat lawas datanglah Abul Basir tadi masih dengan pedang. Lalu ditahan oleh Rasulullah. "Ada apa ini?" ujar Rasulullah. Lalu dikisahkanlah, "Wahai Rasulullah, pian sudah menyerahakan ulun lawan orang ini, itu selesai tugas pian. Ini urusan pribadi ulun. Ulun kada handak babulik ka Makkah dan orang ini memaksa, maka ulun bunuh." Lalu ujar orang ini, "Ini kan sudah perjanjian antara Rasulullah itu," jar Nabi, "aku sudah kulaksanakan perjanjian ini, urusan ikam aja lagi. Kanapa maka ikam kada kawa menjaga inya sampai ke Makkah? Itu jangan disalahakan aku, salahakan ikam saurang." Pokoknya ujar napa, ujar Abul Basir, "Aku kada handak bulik, aku bakalahi hakun." Nang ini kada wani. Walhasil nang ini bulik ka Makkah, tetapi tatap Abul Basir kada bulih badiam di Madinah. Tapi inya kada handak bulik ka Makkah. Nah, jadi nang utusan ini bulik ka Makkah malaporakan, artinya bahwa sudah diserahakan Nabi, tetapi ternyata kawan dibunuhnya dan inya sendiri kada kawa membawa bulik. Sementara Abul Basir sendiri memang keluar daripada Madinah, Nabi kada menyalahi janji. Nah, lalu badiamlah Abul Basir itu. Pertama tadi Abul Basir bapadah sebenarnya, "Wahai Rasulullah, ulun kada handak bulik ka Makkah." Ujar Nabi, "Ikam kada boleh tapinya badiam di Madinah." "Amun kaitu," ujarnya, "ulun handak badiam di sasala antara Makkah lawan Madinah. Dan ulun handak memerangi urang kafir Quraisy nang lalu kena di tangah jalan kalau inya manuju ka negeri Syam." Lalu Nabi baucap, "Jaka bahasa kita kaitu aja, jaka nang kaya ikam ni banyak urangnya, untung banar. Aku ni kada boleh lagi berperang lawan urang Makkah ni, kada boleh karena sudah perjanjian damai 10 tahun. Ada ikam ni urang Makkah, kada ada masalah kaitu nah, jadi manolongi banar karena masih kawa menghalang-halangi urang Makkah nang handak bajualan ka negeri Syam." Nah, itu kata-kata Nabi itu, artinya jaka nang kaya ikam ini banyak nah, mauntungakan gasan kami. Dan beri kata-kata Nabi itu sampai ka Makkah, sampai tersebar di mana-mana, bahwa Nabi membiarakan aja dan itu kada kesalahan Nabi. Dan inilah tadi mendangar itu di Mekah, datanganlah orang-orang nang lemah seperti Abul Basir, itu bagabung lawan Abul Basir di pinggir Laut Merah, sasala Mekah lawan Madinah, satu tempat nang daerah nang disebut ngarannya Harah. Jadi Harah itu adalah perkampungan tempat lalu lalang, jaka kaya kita misal antara Kandangan Banjarmasin itu ya di Pulau Pinang atau di mana, kaya itu nang tempat persinggahan orang. Di antaranya Abu Jandal. Jadi Abu Jandal kawa jua bukah. Begabunglah di Harah, bakawan lawan Abu Basir. Dan seterusnya itu saban hari datangan ka situ sampai ketika sudah berjumlah 70 orang. Itu sangat-sangat mengganggu lawan kafir Quraisy. Karena sudah banyak, bilanya saurangan atau badua lalu alamat aja sudah. Kada babulu lagi. Apabila inya datang berombongan itu dirampoknya, diambilnya hartanya. Jadi walhasil taganggu banar orang kafir Quraisy. Sampai akhirnya beberapa waktu kemudian ketika sudah mencapai 300 orang. Nah, jadi ini bertambah aja nih orang, napa ngarannya, orang-orang nang masuk Islam bagabung keluar dari Mekah tetapi kada boleh masuk Madinah. Bagabunglah inya menjadi satu kampung, satu kota di pinggir Laut Merah, ngarannya di Harah. Nah, di situlah mereka menghalang-halangi kafir Quraisy sampai akhirnya kafir Quraisy itu kawalahan. Kada kawa lagi, kada kawa apa-apa. Lalu datanglah, diutuslah Abu Sufyan datang ke Madinah untuk menemui Rasulullah dan meminta membatalkan satu poin daripada perjanjian Hudaybiyah, yaitu nang sebenarnya pemulaannya menguntungkan orang kafir, merugiakan orang Islam, bahwa orang Makkah nang masuk Islam itu boleh sekarang masuk ke Madinah, bahkan jangan lagi dibariakan betahan di sesala Makkah Madinah, mahaur-haur kami. Kan jadi tadi pemulaannya itu nang ujar Nabi, dibacaakan Nabi surah anu nah, Al-Fatah lawan Sayyidina Umar, "Wahai Umar, tahu kalau ikam bujur andihku kalau pada pendapat ikam?" "Inggih," ujar Sayyidina Umar, "ulun yakin banar bila pendapat pian musti lebih bujur daripada pendapat ulun." Nah, kaya itu pengakuan daripada Sayyidina Umar, dan ulun jar Sayyidina Umar sejak itu tuh rajin banar bersedekah, rajin puasa. Tujuannya mudahan diampuni Allah karena pernah tadi talawan lawan Rasulullah. Nah, lalu dirubahlah perjanjian tadi, lalu dipanggillah oleh Nabi bubuhan Abu Basir, Abu Jandal ini, lalu masukkanlah mereka ke Madinah bergabung. Dan bahkan sejak saat itu bebaslah orang Makkah datang ke Madinah karena kada ada lagi perjanjian. Jadi banyak bejurut-jurutlah orang Makkah masuk Islam. Bahkan nang kada handak masuk Islam pun boleh aja jua ke Makkah. Jadi handak berdagang silahkan ke Madinah. Jadi orang Makkah handak ke Madinah bebas sudah karena sudah perjanjiannya dibatalkan. Bahkan nang bedagang-bedagang ini karena di Madinah makin banyak orangnya, tarami pada di Makkah berjualan. Tapayu. Dan apabila sudah sampai ke Madinah, lalu melihat orang-orang Islam di Madinah, inilah hebatnya dan ini nang penting kita pelajari dah. Akhlak orang Islam itulah sebenarnya nang paling menarik orang kafir masuk Islam. Dan ini nang perlu kita hidup-hidupakan. Lah, karena wayah ini sangat banyak orang nang anti Islam, memusuhi Islam, orang-orang kafir. Itu salah satu penyebabnya. Kita jangan selalu menyalahkan orang walau memang salah. Tetapi seharusnya kita perlu jua introspeksi ngarannya. Kenapa maka orang menganggap Islam jahat, Islam teroris, Islam macam-macam? Karena memang kita ini banyak jua dasar salah kita. Nang maling banyak orang Islam jua, nang narkoba banyak orang Islam jua. Pikirkan nah, itu perlu sebenarnya dibujurakan. Amunnya orang Islam baik, orang itu menarik. Dakwah lah, dakwah dengan hal ngarannya, dengan kelakuan itu lebih hebat daripada dakwah dengan perkataan. Dan itulah bahari nang kanapa maka orang kafir berbondong-bondong masuk Islam. Nah, dan ini nang luar biasa, terutama misal di Indonesia nih lah, kita ini bacaannya terbanyak orang Islam. Nah, tetapi malah sulit banar kita dakwah memboi orang masuk Islam, bahkan pinanya nang murtad saling banyakan. Kenapa? Nah, karena kita sendiri kada mencerminakan kelakuan orang Islam. Yang di mana-mana kaya itu, di Arab kaya itu jua tuh, di Indonesia, di Arab, di luar negeri kaya itu jua. Ada kalau ada negara di Eropa ngarannya Denmark lah. Mungkin biasa-biasa aja mendengar Denmark ngarannya. Di situ berapa kali sudah orang baulah kartun. Kartun tu lukisan Rasulullah sabagai panjahat, ada nang mambawa bom, ada macam-macam lawan bibinian dianuakannya, pokoknya mahinakan Rasulullah luar biasa. Itu Denmark. Nah, itu salah satu penyebabnya adalah memang itu jahat, orang-orang kafir itu jahat dah. Cuma di situ nang perlu kita ketahui, di Denmark itu orang Islam 5%. 5% aja, 90% orang non-Islam. Tetapi 95% orang kafir, 5% orang Islam. Tetapi nang di dalam penjara, nang maling, narkoba, perampok, pemerkosa, 85% orang Islam. Kaya itulah keadaan orang Islam lah. Jadi Islam ini banyak banar nang jauh daripada agama Islam. Kan, jadi kita melihat kaya itu tuh, orang-orang Islam tapi banyak banar nang kada mengerti agama Islam, dan ini nang merusak citra Islam. Jadi di Indonesia termasuk kaya itu kan, maaf ulun nih model kaya taka politik sedikit bapander. Coba kita lihat di negara kita nah. Islam itu selalu ke belakang. Pemimpin, walau ngarannya Islam tuh, cuma ngarannya banar aja, cuma kada pernah bujur-bujur Islam, artinya kada pernah memperjuangkan syariat Islam, kada pernah berusaha memajuakan agama Islam, amun berebut pangkat, berebut duit, paiyanya korupsi, paiyanya. Tapi nang bujur-bujur mausahakan agama Islam untuk maju, kadada atau jarang banar, bahkan kalah tarus. Nang manang orang sakadar Islam di KTP-nya, memanfaatakan orang Islam supaya mendukung inya, tetapi caranya sudah kada Islam, yaitu diberi duit asal hakun memilih inya. Partai Islam biasalah menang, kada biasa menang. Syariat Islam biasalah dipikirakan supaya dilaksanakan, kada pernah. Bahkan dianggap kejahatan bila orang handak tapandir syariat Islam. Nah, padahal nang maanggap jahat ini orang Islam jua. Kan bahkan nang rame banar mandukung, ada calon kada Islam, rame behimat mandukung berataan. Yalah. Kan kaya itu tah, bubuhan nang bejilbab umpatan jua mandukung banar dah. Napa artinya nih? Artinya orang Islam kada tapi katuju lagi lawan agamanya. Lebih maidolaakan orang non-Islam, seakan-akan di dalam Islam kada ada nang baiknya lagi, kan kaya itu tah. Maka sampai mencari orang nang kada Islam, nang didukung behimat-himat tah. Kan jadi ini permasalahan kita, maksudnya kita ini bukan sekadar bisa mengeluh, tetapi perlu kita perbaiki. Kalau kita mundur sedikit kisah, tahun kelima Hijriah itu di saat perang Khandaq, umat Islam 1500, kan 3000 pang bacaannya, cuma munafiknya 1500, jadi kita ambil nang baimannya aja nah, 1500. Itu tahun kelima. Tahun keenam, dari 750, itu sudah nang umpat perjanjian Hudaybiyah sebanyak 1400. Kan hampir dua kali lipat. Hampir dua kali lipat sudah. Nah, lalu di saat perjanjian Hudaybiyah itulah bulik dari Hudaybiyah menuju Madinah, di tengah jalan, di situlah turun surah Al-Fatah. Nabi membacakan surah Al-Fatah itu di tengah jalan antara Mekah Madinah atau antara Hudaybiyah Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina. Sungguh kami telah membukakan kepada engkau pembukaan yang nyata. Itu sahabat-sahabat di antaranya bingung, kita ni kalah, maka dipadahakan ini arti fathan mubina tu kan kemenangan, arti terbuka tu kemenangan, kalian mendapatkan kemenangan besar. Samantara kita kalah. Sampai ada nang batakun, "Wahai Rasulullah, artinya fathan mubina itu iya perjanjian Hudaybiyah ini tadi lah?" Iya, jar Nabi. Kan cuma kada mangarti aja lagi, napa maka ini kalah, maka dipadahakan menang. Tetapi maksudnya terbuka agama Islam itu. Nang pertama lah secara politik. Orang kafir berarti sudah mengakui keberadaan orang Islam. Artinya kawa sudah duduk sejajar. Jadi ketika kita kawa duduk sejajar, itu berarti sudah diakui orang keberadaan kita. Islam, Madinah, lawan orang kafir Quraisy, Mekah, itu berhadapan lalu mengadakan perjanjian. Masalah isi perjanjian, kurang lebih aja. Artinya temanang sedikit, takalah sedikit, itu secara zahir banar aja. Cuma pada dasarnya kan pengakuan, seandainya mereka kada mengakui, kada hakun duduk samija berhadapan. Jadi itu sudah satu kemenangan. Tetapi nang lebih daripada itu sebenarnya, dari situlah umat Islam itu semakin dikenal orang, nah, dan semakin membuat orang penasaran. Akhirnya tadi berbondong-bondonglah manusia masuk Islam. Sebagai contoh tadi, orang-orang Mekah saling banyakan nang masuk Islam, orang-orang luar Mekah pun saling banyakan masuk Islam. Nah, sekarang kita berbicara di tahun ke-6 Hijriah, orang Islam nang umpat Hudaybiyah sebanyak 1.400. 2 tahun kemudian, lah, atau 3 tahun kemudian, itu tahun ke-8 Hijriah, itu Fathu Mekah, itu jumlahnya kadanya nanu tahun ke-7, Fathu Mekah itu tahun ke-7, berarti 2 tahun kemudian, itu jumlah orang Islam sudah sebanyak 10.000. Di Fathu Mekah, itu orang Islam jumlahnya sudah 10.000. Coba bayangkan, dari 1.400 berubah menjadi 10.000. Apakah itu kada fathan mubina, ngarannya terbuka dengan pembukaan nang jelas? Berbeda, coba kita bandingakan kembali kisah 13 tahun di Mekah. Ingatakan dahulu, saapa pakuleh? Sebanyak sekitar 150 orang. Itu 13 tahun. Sekarang sudah tahun ke-6, 1.400. Lalu di tahun ke-7 itu terus berbondong-bondong. Dan bahkan fathan mubinanya itu di antaranya kena di tahun ke-7. Nah, itu Khaybar itu akan ditaklukakan. Di tahun ke-8 Makkah akan ditaklukakan, gitu. Nah, cuma ini insya Allah kena nang akan datang. Jadi bujur-bujur dari situ tadi napa bertambah-tambah orang masuk ke dalam agama Islam. Nah, cuma nang penting tadi, salah satu pelajaran nang penting bagi kita adalah bahwa dakwah nang menyebabkan banyaknya orang masuk ke dalam agama Islam itu adalah kalakuan kita sendiri nang perlu kita tampilakan. Jadi bukan berarti nang ngaran dakwah itu harus bisa ceramah, harus bisa mengkhutbah, harus bisa bebacaan, kada. Kalakuan kita sehari-hari ini kita tampilakan sebagaimana nang dilajarakan oleh agama kita, itulah nang akan menarik perhatian orang, baik di kalangan agama Islam sendiri nang belum maamalakan Islam, dan ini nang paling penting. Jadi dakwah kita ini bukan hanya kepada orang kafir supaya memeluk agama Islam, tetapi sebenarnya nang lebih penting kepada orang Islam sendiri nang belum peduli dengan agamanya supaya memperduliakan agamanya. Atau bahasa lain, nang lebih baik bagi kita adalah maislamakan orang Islam. Nang jelas kalu lah. Jadi banyak banar lagi orang Islam nang pakaiannya kada pakaian orang Islam. Muamalahnya, artinya cara bacarinya masih cara bacari Yahudi. Nah, kaya apa supaya inya hakun jua melaksanakan agama Islam? Ini bagian daripada dakwah kita. Nang pergaulannya kaya itu jua, macam-macam lah, seni, budaya, napa apakah lagi ke politik, barataan kada Islam, kaya apa supaya inya hakun Islam? Nah, ini nang penting supaya kita ini jangan sampai jumlahnya banar haja nang banyak. Kan orang Islam di Indonesia ini nang kawa kita banggakan apa nah? Sabuting itu aja, kami adalah orang Islam terbesar di dunia. Di Indonesia kami adalah negara rakyatnya paling banyak di dunia, lebih daripada 200 juta. Sampai di situ aja. Cuma mun ditakuni orang kualitasnya pang. Nang napa haja tadi tuh, nang malingnya, nang perampoknya, nang pelacurnya, narkobanya, macam-macam, nang korupsinya, nang punglinya. Sambati haja tah. Ya memberi supan aja pulang. Ya bukan berarti barataan pang kaya itu tuh, cuma ini permasalahan nang besar sebenarnya nang perlu kita selesaikan. Ada Habib hari Jumat tadi, Habib Hilmi ngaran sidin, Alkaf, mungkin sapalih melihat lah sini lah. Ujar sidin waktu aku bekisah lawan ulun di rumah. Waktu aku di Tarim, ujar sidin, di Hadramaut itu taimbai atau kurang lebih lah masuk lawan seorang mualaf dari Kanada. Kanada itu di utara Amerika Serikat, itu daerah nang banyak saljunya tuh. Amerika jua, Amerika Utara ngarannya lah. Urang Kanada itu datang ke Tarim jua, masuk ke Darul Mustafa. Kada bisa bahasa Arab, kada bisa mengaji, kada bisa napa-apa. Tapi napa? Ada ya kalau lah bekisah pas hari anu lah, ada dikisahan sidin lah. Lalu ujar sidin, lalu inya balajar mengaji. Kurang lebih setahun mungkin hafal Quran, kaya itu kalau lah. Nah, imbah itu sampai sekitar 5 tahun itu menguasai bahasa, setahun kemudian menguasai bahasa Arab, menguasai kitab-kitab. Nah, lalu akhirnya inya berdakwah. Nah, dakwah nang utamanya kada ahli bapandir, kada jua. Nah, cuma dengan kelakuannya tadi lalu orang tertarik. Kalakuan manunjukakan kaya ini adab urang Islam, dan itu nang bahari sabaharian tah. Jaka kita bekisah Wali Songo kanapa maka berhasil di Jawa maislamakan seluruh Jawa, kemudian menyebar ke Sumatera, ke Kalimantan. Itu akhlak tadi dah nang penting. Nang ini nang penting kita pelajari. Nah, kaya itulah tadi ujarnya tadi sampai nang wayah ini saban tahun itu sekitar 20.000 di Kanada itu urang masuk Islam. Dari saikung tadi aja tuh, dari saikung, lalu kena keluarganya, kakawanannya masukan Islam. Dari ini tersebar aja, berataan itu tadi bukan kabisaan ceramah, bukan kabisaan bapandir. Tetapi akhlak Islam inilah nang dinampakakan, lalu urang tertarik, lalu urang betakun, lalu urang belajar, lalu dipadahakan lah. Nah, lalu teruslah, itulah sebenarnya agama kita kaya itu. Bila sudah datang fatah tadi, inna fatahna laka fatham mubina, atau di dalam ayat nang lain, idza jaa nasrullahi wal fath, itu hasilnya amunnya kita bujur, wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kalian akan melihat manusia berbondong-bondong masuk ke dalam agama Allah ini. Nah, jadi walaupun kan dua macam tadi tuh, bisa urang Islam nang asalnya kada tahu agama, wahini mulai tertarik umpat ke majelis taklim. Nang dahulu paling hebat sudah masuk sekolah umum, wahini sudah mulai katuju memasukakan anak ke pesantren. Ini bagian daripada tabuka-tabuka aja tah. Nah, dan kita merasakan sudah, alhamdulillah, di tempat kita ini. Nah, kada mayu kelasnya. Terpaksa ke Babang membangun tahun pertama tiga kelas kalau lah, tahun pertama tiga kelas ME kita nah. Tiga kelas, tahun kedua kada kawa lagi, banyak nang bertambah, empat kelas. Tahun ketiga berapa? Lima kelas. Jadi nang cagar anam kelas baulah, sakalinya berapa puluh kelas kena nang akan datang. Kan itu contoh perhatian majelis kita pinanya kaya itu jua tuh, makin kada bermuatan, kada bermuatan aja. Ya walaupun bulan Mulud kita kurang, banyak nang bamulud. Cuma kan kada berapa habis jua bulan Mulud nih pulang kan. Nah, cuma maksudnya kaya itulah tadi tuh, nang kaya ini perlu kita kembangakan terus. Nah, sambil bantu membantu. Arti bantu membantu tuh napa? Berusaha membawai. Nah, kita urang Islam aja, ada kita kula, sapupu, mamarina, kamanakan nang aur dunia aja. Saraba luput saja tah. Perlahan-lahan bawai mengaji. Amun bisa memadahi, dipadahi perlahan-lahan. Kada bisa. Kada bisa bapandir aku jar, ai bawai mangaji. Jaka ikam umpat badangar aku ni kada bisa pang mamadahakan, sakalinya rami ikam mangaji itu, kita dapat ilmu, dapat petunjuk, kita cagar mati. Amun aur nang kaya ini aja, kaya apa kaina di kubur, misal cukup kaya itu aja tah. Masalah ongkos ikam kada perlu dipikirakan. Nah, kaya itu. Kaina aku membayarakan taksinya, barang aja tuh sadikit, barang siapa ada 10, 20 ribu. Masalah bensin ikam kada usah dipikirakan, kita bajalan batis aja atau basapida. Iya. Nah, ayo kita betinjak aja, kena aku membawa, ya Allah, nang parak-parak aja kaya itu tah. Ya, hakun mangaji itu ujar Nabi, la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am, wa fi riwayatin khairun laka minad dunya wa ma fiha. Saikung aja tuh urang dapat hidayah dari Allah. Allah nang memberi hidayah, tetapi gara-gara kita. Zahirnya, asalnya kita membawai, misalnya kada hakun sambahyang, tapi berkat kita bawai, lalu tabuka badangar hakun, wahini sambahyang, dan seterusnya. Asalnya kada hakun menutup aurat, wahini hakun sudah, walau kita pamulaan memberi sabuting jilbab. Lalu inya hakun, ya kalau lah, walhasil dapat hidayah gara-gara kita, itu lebih baik daripada kita mendapat dunia saisinya, ujar Nabi. Menjadi ganal banar tah. Jadi kada usah kita mencari orang non muslim untuk diislamakan, talalu ngalih. Ulun bahari 3 tahun dakwah ka Loksado, kada ada pakulih saikung. Ngalih banar, jadi ulun pengalaman udah membawai orang non muslim untuk masuk Islam, ngalih banar. Dan walaupun imbah ulun ampih, ampih ulun di situ tuh karena kauyuhan sudah lawas. Bahanu ada aja nang datang ke rumah masuk Islam, pulang tuh tetap balik. Jadi kaya itulah tadi tuh Allah memberi hidayah, kena ada nang datang ke rumah. Jadi pahabisannya Allah Ta'ala jua nang memberi hidayah tadi tuh, ya kalau lah, ya kita mun kita mengarasi belum tentu kawa jua lagi, ngangal pulang bulik. Di mana-mana ulun, di Loksado, ada di Malinau, kemudian di napa apakah lagi ngarannya tah. Nah, lalu Allah Ta'ala memerintah pulang lawan Nabi kita untuk menuntasakan musuh-musuh Islam. Nah, untuk menyebarkan dakwah ini memang penghalang-penghalang ini perlu dibuangi. Jadi di antaranya adalah kanapa aja maka di dalam agama Islam, terutama di awal-awal Islam itu banyak banar peperangan. Karena memang penghalang-penghalang itu perlu dibuangi. Penghalang-penghalang dakwah, penghalang-penghalang hidayah. Jadi hidayah ini perlu disampaikan kepada manusia. Nah, ketika ada nang menghalangi, maka wajib dibuangi, dan nang memerintah untuk membuangi ini Allah Ta'ala jua. Jadi bukan kehendak Nabi kita. Nah, salah satu nang menghalangi dakwah Rasulullah itu adalah nang paling berat, nang paling besar, Yahudi. Dan ini mungkin sabaharian adalah, jadi artinya mulai zaman Nabi dan insya Allah sampai wayahini, sampai hari kiamat, itu supaya kita tahu nang paling menghalangi dakwah orang Islam itu Yahudi atau orang-orang nang di baliknya Yahudi. Jadi walau kada Yahudi. Jadi kadang-kadang pinanya kada Yahudi, cuma sabujurannya di balakangnya Yahudi jua. Jadi ini nang musuh kita nih, jadi di mana-mana kah itu. Di baliknya tuh ada Yahudi basimpan. Napa-apakah ngarannya tah? Ngarannya napa-apakah di baliknya Yahudi. Dan pada waktu sesudah Hudaibiyah, itu satu-satunya lagi tempat Yahudi barataan bergabung, itu adalah sekitar 200 kilometer dari kota Madinah, ngarannya Khaybar. Jadi di situlah bergabung lagi Khaybar. Jauh daripada Madinah, 200 pal. Mulai di sini ke manakah 200 pal, kada tahu ulun. Dan di situlah Allah memerintah. Jadi Nabi kita tiba-tiba aja maumumakan lawan para sahabat. Dan ini kada pernah Nabi maumumakan. Nabi itu lah kalau handak berperang, itu menyuruh siap-siap kita berangkat, bawa senjata peperangan. Cuma Nabi kada mau mamadahan ke mana kita tulak, kada mau. Pokoknya tulakan, iringi aku. Itu selalu dirahasiakan oleh Nabi. Kenapa? Karena apabila dipadahakan, itu ditakutakan karena sampai kabarnya kepada musuh. Musuh bersiap-siap. Jadi Nabi itu handak supaya musuh tuh kada siap. Itu sudah peperangan harus kayak itu. Karena nang di dalam peperangan tuh kayak apa mencari kemenangan. Lain kalau olahraga. Main bola misalnya itu harus sama-sama ditantuakan tempatnya, cara-caranya, peraturannya. Mun perang kada boleh. Perang tuh nang penting kayak apa supaya menang. Al-harbu khida, ujar Nabi. Peperangan itu adalah tipu menipu. Artinya kayak apa supaya kita menang, apapun segala cara dihalalakan di dalam peperangan. Kan membunuh aja boleh, bakaramput aja boleh, menipu boleh. Pokoknya kayak apa supaya musuh kalah. Nah, jadi Nabi biasanya kada pernah memberitahu. Tetapi untuk kali ini, nah, untuk kali ini dipadahakan oleh Nabi tujuan kita. Bahkan dipadahakan oleh Nabi hasilnya bedahulu. Ujar Nabi, kita dijanjiakan Allah menang. Dan kita dijanjiakan akan mendapat harta rampasan perang nang banyak. Kita akan mengalahkan Khaybar. Dipadahakan, bersiap-siap, cuma syaratnya sabuting. Kada boleh umpat kecuali orang nang ikut perjanjian Hudaibiyah. Nah, itu berarti jumlahnya cuma sebanyak 1.400 orang. Jadi ini dipadahakan Nabi. Jadi dipadahakan nang boleh umpat, orang nang umpat Hudaibiyah. Satu. Kemudian nang kedua, nang diserang Khaybar. Di situ tempat kumpulan seluruh Yahudi. Tatuyuk di situ. Sesudah nang di Bani Mustalik dikalahakan, bukahnya ka Khaybar. Nang Bani Nadir dikalahakan, bukahnya ka Khaybar. Sisa-sisa Bani apa lagi ngarannya sabuting nang terakhir? Nah, ingatlah. Hah? Ingatlah, nang pahabisan. Nang imbah perang Khandaq dah, nang berkhianat di perang Khandaq tuh, napa ngarannya? Hah? Lain, lain Mustalik, lain nang sabuting. Ayo kaina dahulu, sambil ingatakan dahulu. Bani Mustalik tu nang pamulaan. Bani Mustalik itu nang ada bibinian manukar emas, ya kalo lah, nang di anunya. Ada Bani Nadir tu nang handak mangguguri Nabi, mangguguri Nabi batu mulai di atas loteng. Nah, itu Bani Nadir ngarannya. Kadanya Bani Mustalik, Bani Qainuqa, itu nang pamulaan Bani Qainuqa. An kamudian nang kadua Bani Nadir, nang katiga Bani Quraizah. Nah, itu bujur Bani Quraizah itu nang terakhir, nang dibunuh sebanyak 700 orang. Bani Quraizah. Walhasil seluruhnya itu bergabung di markas nang paling besar, yaitu napa tadi? Khaybar. Di Khaybar itu ada tujuh kampung sebenarnya. Jadi Khaybar itu sendiri luas banar. Jaka kita model kaya kacamatan atau bahkan kabupaten nang di situ saling luasan. Di situ ada tujuh perkampungan, tujuh benteng nang ganal-ganal. Nah, dan itulah nang dipadahakan Nabi cagar diserang dan dipadahakan pulang kita dijanjiakan Allah menang. Nah, lalu nang pertama, waktu handak umrah ka Hudaibiyah itu, sebenarnya Nabi sudah membawai barataan urang Madinah, bahkan urang-urang nang di luar Madinah, para badawi nang di sekeliling Madinah dibawai Nabi, tatapi ternyata kadada nang hakunnya umpat. Makanya nang tulak cuma 1400. Satu-satunya nang takapit kada tahu kisah ada munafik saikung. Nah, nang waktu perjanjian tadi malah inya mahindar kada handak umpat. Nah, adapun nang ini katika mandangar Nabi maumumakan handak tulakan ka Khaybar, barabut datangan. Barataan urang munafik datang. Bapadah mamohon-mohon, "Wahai Rasulullah, kami umpat. Jangan kada dibawa kami. Samalam kami marga ada urusan," masing-masing maungkai alasan. Bahkan urang-urang A'rab, ngarannya urang-urang Badawi nang di sekitar Makkah datangan jua lawan Nabi. Mamohon banar, mamaksa lawan Nabi supaya dibawa. Kanapa nah maka kaya itu nah? Karena sudah diumumakan cagar manang, cagar dapat harta rampasan nang saling banyakan. Adapun nang tadahulu, Nabi umrah, kada boleh mambawa sanjata dan sabagainya. Datang ka Makkah, kemungkinan dibunuh urang saling ganalan. Takutan barataan, bah sudah mandangar kaya inilah di sini nang manantuakan iman tadi tuh. Nah, karena ujar Nabi kada, ini perintah daripada Allah. Lalu masing-masing lagi alasan dikajalakan handak banar umpat. Lalu ujar Nabi, kalau memang handak, ini perintah Allah jua. Kalau memang dasar handak umpat, silahkan. Silahkan. Tatapi kaina di perang itu harus di depan. Dan nang kadua, biar manang kada boleh dapat bagian daripada harta rampasan. Karena harta rampasannya khusus gasan urang nang umpat perang, apa, umpat perjanjian Hudaibiyah. Nah, mandangar itu tatunduk barataan, bulikan masing-masing, saikung kadada lagi nah handaknya umpat. Nah, jadi katahuan lah, katahuan urang nang baiman bujur lawan urang nang masih munafik lagi. Kalau urusan cagar dapat duit, pa iyanya. Kalau urusan cagar ngangal, cagar uyuh, nah, bacari-cari alasan, basimpan-simpan. Nah, ini pelajaran aja gasan kita barataan lah, supaya kita tahu, oh, kaya itu kah urang baiman. Urang baiman tu nang dicarinya akhirat. Nah, urang baiman kada parduli lawan harta, seandainya dapat jua, ya, itu sudah rajaki nang ditantuakan Allah. Nah, bahkan harta tadi kada gasan bersenang-senang, gasan akhirat jua pulang. Nah, jadi nang penting berjuang. Kan walaupun ada sadikit ja, ada beberapa orang tu nang memang bujur-bujur kada kawa tulak di waktu, apa ngarannya, di waktu perjanjian Hudaibiyah, tetapi mereka dasar bujur-bujur handak. Jadi ada beberapa orang lah nang tatap umpat ka Khaybar, walaupun mereka itu sudah dijanjiakan kada dapat apa-apa. Nah, tetapi mereka ada sebahagian nang memang karena Allah lalu tatap umpat ka Khaybar. Nah, lalu tulakanlah ka Khaybar. Nah, di Khaybar ini karena saling ganalan ini musuhnya, seluruh Yahudi, dan bahkan kaina banyak urang-urang nang masih benci lagi lawan agama Islam itu berusaha untuk bergabung, berusaha untuk bergabung. Dan nang paling, apa yo ngarannya, paling banyak daripada urang Arab pasukannya itu kan Ghatafan, ngarannya Ghatafan itu ratusan ribu. Nah, itu nang paling berbahaya. Nah, jadi kaina itu Nabi kita mengalami perjuangan berat jua pulang sampai kawa menaklukkan Khaybar. Nah, di Khaybar inilah kaina Nabi kita mendapatkan bini pulang kemenangan, kemudian mendapatkan bini Siti Safiyah, itu anak daripada Huyai bin Akhtab. Cuma insya Allah kaina panjang lebarnya kita akan bicarakan pada pengajian yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadikan ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita diberikan taufik hidayah, kawa mengamalkan ilmu dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita husnul khatimah. Nah, kemudian sebelum ditutup nih lah, ada pengumuman nang balum, itu tipikat semalam tuh nang balum hari ini.